Бүгіннен Қозан Вол Скилс режимінде еші баштады. Урамларда чемпионат логотиплары білен бізелген пассажир тошушы техника, машиналар. Вол Скилс қонақлары үшін бүгіннен мақсус автобус қам поездар ері баштады. Барлығы 202 автобус, 59 микроавтобус, 89 жинген машина қам 40 электричке. Оларына ертушілер мақсус оқытыла чемпионат маршруты білен Ойза Шаймарданов танышты. Электропоездың тауышы артық ешітілмесе де, ол ирақтан оқышқырып тұра. Вол Скилс логотипы білен безелген яңа, заман шәхәм терезеде волонтерларының шат езлері поезд аэропортқа келіп түшті. Нәрселер күтесі, нәрсе әзірлендігі зәлігі чемпионатта? Біз англистіне әзірік көтердік. Әлі бір неше кіші білен тауыш таныштып. Посмотрели Казань, я первый раз проехал по этому маршруту, достаточно интересно. Чемпионат уходында поездлар 2 топкыр көбірек ері. Казан үзәгіннен аэропортқа барлығы 40 поезд. Харекет еді хәм шулардың яртысы, бірінде тұқталышларға, хәм станцияларға да тұқтап тұрмай. Мына шушындай заманша вагоннар, кондиционер, бәдіреф. Аэропорттан утырдың хәм Казанға сен 20 минут уақыт ішінде келіп те жетесің. Аэропортта түшкен қонақлардың бірілеші нақ шушыннан кетешек бет. Барлығы 30 мың кішіні ертір деп күтілі. Яңалықлар көпеу енді дополнительно 16 поезд бола. Сағат 6-да 20 минутта кіріші поездлай жерге. 2-де 10-да бітір. Қазанға қонақлар ұзан атына да келе баштады. Бірінші етіп Ираннан аяқ бастылар. Бүгін олар ташқын кібік түрлі үйлерден оғылашақ. Аэропорттан қонақлардың мақсус автобустарда да қоршалашақлар бәдірәфлі, кондиционерлі, хәм тәжірибәлі машина ертушілі. 36 ел рульде барушы Назиф Мирзахитов. Таң тишінен келеміз енді біздің шыл маршрутлар үзушәйттік. Техника безопасности. Клиентлар шығып кетті, машинаны тексеруге керек. Барлығы 202 автобус, 59 микроавтобус, 89 жеңіл машина. Они распределены все уже. Олардың хәмәсі түрлі клиентлар үшін әзірленген. Кімдер хотелге бара, кімдер қоршаула. Иң зор транспорт хәрекеті 22-ші һәм 27-ші августта болыр деп көтілі. Мұнан тыш, ғады халық үшін мақсус бұшлай автобустар юрияшек. Олар Қазанның Именлік, Тұқталышы, Сахаров урамы һәм Қазан Нұры мәшіті янындағы сәуде өзәкләре янынан кетешек. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы.